Ben, bienvenue à cette première soirée de poésie de l'année 2017. Oui! Le thème ce mois-ci est « Sans nuance ». Pour commencer, on va vous faire un petit spécial. On va vous faire un duo. Sur la route 11. À 100 000 à l'heure sur la route 11. Démaquillé sur une 750 cc. On pense à rien. On parle à sa roue en avant. Où tu prends la courbe, où il n'y a personne qui la prend. Des bras par devant. Des bras par derrière. La tête en fibre de verre bleu. Vert bleu. À 100 000 à l'heure sur la route 11. Hier est au niveau des 2 carburateurs. Demain est à fleur de macadam et de caoutchouc. Le beau moment entre avoir peur et aller jusqu'au bout. Le vent du feu. Le son des deux, une rose dans le dos. À 100 000 à l'heure sur la route 11. Il y a des pensées qui pardonnent pas beaucoup. Comme un peuplier donne la vie immuablement. Comme il la reprend sur la 11. Par son immobilité. Des bras par devant. Des bras par derrière. La tête ailleurs. Il fait beau. On a modéré dans un champ de blé. On l'a dévalé. À 30 000 à l'heure, on s'est retrouvé à tout voir de plus près, pendant que nos chevaux soufflaient. Bonjour le jour, bonjour le ciel, bonjour les yeux fermés. Son bras à mon cou, mes mains sur ses jambes. À 0 000 à l'heure, il y a des pensées qui pardonnent pas beaucoup, comme un besoin de s'arrêter. Bonjour le blé, bonjour le pain, bonjour le vin de blé. Tous les trois, tout nus, tous les trois ensemble. Et sous le peuplier. À 600 000 à l'heure sur la route 11, les portes s'ouvrent et les oiseaux s'envolent. À 600 000 à l'heure sur la route 11, le bout du monde est à portée de soi. Le dimanche en plein été. Les maisons sont comme des sacs de thé vert. Pour présenter notre premier poète, s'il en est un qui aime les nuances, c'est bien Emmanuel Trotobas. Comme un papillon vole, sa poésie virevolte inlassablement. Désolé, je ne vais pas vous présenter mes textes, je l'ai égaré. J'étais comme un papillon. C'est comme ça quand on vient ici. Alors je vous présente 2 textes de François. Quelques bêtes, quelques pas, au royaume des pâturages, sans macadam, sans tapage, sans le vol de ma vie qui s'en va. Ici, là et maintenant, entre les rangs et les clôtures, les prés font l'éloge de leur culture. Les journées prennent leur temps. L'avoine agite ses semences quand le vent du noroît soulève des milliers de pieds, les secouant en tous sens. On dirait une verte vague versant un acre de champ, ainsi que le fait l'océan, quand on les aime. Quelques rêves, quelque part, au royaume des pâturages, sans macadam, sans tapage, quand tête et temps se séparent. D'une couleur réellement étrange, son origine est complexe. C'est le rouge victime d'une peur bleue, soudainement devenue toute pâle. Face aux défunts et aux guerres, semblable au sang versé dans la mer, si elle côtoie régulièrement la mort, elle préfère, par-dessus tout, les fleurs. Les pétales de géranium, les phlox, les rosiers séduisants, symboles tendres et puissants, des pétales et des épines. Elle a déjà séduit leurs carabiniers, souvent supporté les émeutiers, parfois même déculotté les policiers. Le rose a le plus tendre courage, défiant les traditions et les lois. Sans âme, il assomme la haine. Défilant fièrement sous le drapeau de l'amour, le rose ne compte pas ses efforts, avançant jusqu'au long esplafie. Il se méfie de l'envie et de la convoitise, ne jugeant pas et préférant la vérité. Voyant que le rose réclame l'armistice, moi qui n'appréciais guère de coloris, je capitule face à son charme et son panache, et avoue sans gêne que le rose m'aime, tant il abonde de paix, de courtoisie et de volupté. Wow! Pierre Demers a la poésie dans le sang, mais la nuance, ce n'est pas son fort. Bon, le premier, c'est sans nuance, et le deuxième, c'est sans nuance aussi. Mais le premier, c'est S-A-N-G. Ah ouais. Tout est dans la lettre. C'est ça.
sans nuance SANG. Quand je saigne pour un rien, pour le vrai, c'est jamais banal. Le drame se pointe toujours au bout du tunnel. Par exemple, je saigne du nez pour un rien. Un désagrément suffit à tout déclencher. Il fait froid dehors, je sors, je peux saigner du nez instantanément, d'un coup sec, sans même me le toucher ou me le sonder. Saigner beaucoup même, impossible de me retenir. Mon nez se met à couler comme un érable au printemps. Qu'il fasse soleil, qu'il fasse nuage et forte tourmente, je saigne abondamment. Pas du tout au compte-gouttes. La Croix-Rouge serait fière de moi. Je pourrais remplir leur cruche de donneur. Je pourrais sauver des vies, beaucoup de vies, si le goût m'en prenait. Mais je saigne sans intérêt aucun. Je saigne gratos, pour le kick, pour le fun. Je ne saigne pas pour sauver le monde, la planète, ou pour destituer Trump. Non, je saigne parce que. Je saigne à cause. Je saigne parce que j'ai du sang en réserve. Parce que mon sang, ce n'est pas de longuin. Je saigne pour montrer que je suis bien vivant, que ça marche bien en dedans de moi, que, tassez-vous, ça coule. D'autres radotent, disent n'importe quoi à grandeur de journée. D'autres parlent au téléphone pour dire qu'ils seront en retard pour le souper ou à la garderie. D'autres parlent à des policiers pour leur signaler un récidiviste au volant. D'autres pensent se présenter aux élections municipales parce qu'ils viennent de prendre leur retraite. Moi, je saigne du nez. Chacun son moyen d'expression, chacun son combat. L'autre, c'est sans nuance, mais S-A-N-S. J'espère qu'il n'est pas dans la salle. Mon voisin est sans nuance. Sans nuance aucune. Il me décourage à la fin. Il fait du vin de groseille et me force presque à en boire de force au risque de me virer à l'envers la flore intestinale. Il insiste. Pour lui faire plaisir, je le bois son torboyau. Et passe le reste de la nuit à le vomir à regret. Il veut me faire plaisir. Il insiste. Il veut qu'on fasse un trip à trois. Lui, ma blonde et moi. Il est chelou. Je lui demande si sa blonde est au courant. Il me dit de surtout ne pas lui en parler. Je lui demande pourquoi. Il me dit qu'elle a fait une croix sur le sexe, qu'elle a fait le vœu de chasteté après son premier et seul accouchement. Je lui dis que je devrais en parler à ma blonde, la mienne. Je le prépare d'avance. Je lui dis qu'on n'est pas un couple très inclusif comme Québec solidaire. Je lui dis que ma blonde risque de très mal le prendre. Je lui dis aussi que pour moi, les voisins se devraient de garder une certaine distance critique. Je ne veux pas imaginer la couleur de ses dessous. Il n'a pas l'air de comprendre ce que je lui dis. C'est vrai qu'il est pas mal sourd sans ses appareils, et même avec. Il dit qu'il a toujours été open. Il trouve ma blonde de son goût. Je lui dis que je crois que ce n'est pas réciproque. Je lui dis de passer à autre chose. Il me demande si le trip à trois a des chances. Il me demande si j'aime les confitures maison. Je lui réponds « Yes, sir! » Alors, Claude Lamarche a demandé de remplacer Suzanne Fortin, qui était avant Pierre, mais Claude qui va être après Pierre. Alors, Claude Lamarche, à toi. Habituellement, je ne fais pas de commentaires avant de dire mes poèmes. Cependant, je tiens à dire que ça a été doublement facile de travailler sur ce thème. Je le dis sans nuance. Sans nuance, du double sens de notre bagage médiatique populaire cultivé. Les 50 nuances, on sait. Hein? Et oui, on est dans de beaux draps. Des draps doubles, des draps maculés, et des draps immaculés aussi. En fait, si je dis ça comme ça, c'est parce que j'avais un super gros projet que j'ai eu pour présenter ce poème-là.
Je devais faire une vidéo. Et puis, je devais présenter la vidéo sur moi là, avec 2 draps, un maculé, puis l'autre immaculé derrière. Je devais en même temps aussi faire une espèce de danse d'Hervé Tourneur. Là. Mais là, j'ai eu des contretemps, puis malheureusement, j'ai laissé tomber. 100 nuances. Double 50, 100 nuances, la batte 50 grise. Grisée, faut-il qu'il la batte? Faut-elle, faute de jouir dur, j'ajoute la joue tendue, joute de cul libre, innocente, nue, anse, et tasse-toi de là. Nos jours sont durs, soyons doux. 100 nuances à 100 sensationnelles, en 100 nuances entières senties, lancinante nuance engeance planque, et lancé sentier en pente à sens nuancé. Senteur d'engeance, arpent en serpente. Sentiez-vous les odeurs dans ce plane pense? En ce moment sensé, hume l'air devant d'air d'hier. Anse d'au moment en soi brune et rhume brun. Les pistolaires tolèrent les pis-aller, bon sang pur sang. Pour sentage à se sentir de biens et avoirs intéressants. Par le bon sang nu en ce Jourdain, Gourdin de Saint-Soir sur 6%. Qu'une rune courue, run, course nue, hante. Que la hampe sue soit tutoyante, noyantante. Et la tante anse sainte et jante à ses sangs, s'assoit, soit si cire s'abrille, ennui en ce. Oui, ce. Oui, dire ceci, ceci si dit, si ganse. Ima, nigance, silente, lance et silencinante. Accole, l'essence, alliance, sans sens. Alias, hélas, lacet et passage bolo. 4 à gêne, sans gêne. Génisse sang. Et puis part en partance nuance. 50 grises doublement baisées. 5 anses, tranches gras, dures, transgenre, trans. Il y a plusieurs manières d'écrire ça, là, dans le fond, là. Party. Partousse. Partouze lousse, loucataire. Terrible cible, Sivolac, lac Saint-Jean, lance. Terrible dribble d'acteur silente licence. Terre, rit du don du d'or, silence dormant. Fait, label. Label de trans exigeante pense. À la tour du trou non, c'est pas ça du tout. Non. Hey, je me suis fourvoyé, excusez-moi. Je reprends. À la tour du truc au trou qui sent nuance fouette, lui, la trouille, elle, le croupion, eux, les gueux. Que ceux qui lancent l'après-trémière guerre, que Strumpf, partant sert de Ginny, caresse l'écu du profit du calice, Calypso d'Apo. Posé Doncon, père de nation tronc, partition d'aide à part. Apocalypse gypse, qui a mis ses culottes lentes vertes. Le roi nu, l'erreur nuancée sous le gui au Tim. Oui, lui, le timide. Elle, sans anse, assin, nu, guillotine. Culmine, minet, minou, poussif. Oui, poussez, mes petits poussettes. Innocente nuisance, nuisette, en ce nu moment, pète-pou. Alterne, auteur, sans
sans bonze. Sens tournevis montre l'envers. Tout de vis, derviche tourneur, perve hanche. Père vert, pendentif, occupé au cou croche. Me voici donc endémique tourment, tournant de vie de mille anges, 100%, disant les sens crient. Sans engeance et vent. Me voilà, l'agneau si doux, innocent, sans nuance, crédence. Crédence acrostiche, stické sur le piton carcajou, jouant du sens centenaire. Sans, tenace, crasse, crée, sel. Au rodéo, road again, partance. Tout est toujours à recommencer. C'est à recommander. Sans nuance. Perle de pimpin, perte Pépineau, père Pinot, parler vésir. Nuançant, dansant, drapant, attrapant le vent. Merci. C'est une déclaration assez choquante. Là. On est tous quelque chose, là, mais moi, je vais vous dire ce que je suis. Ah oui, c'est pas de cachette. Je suis Trump. Mono pas Trump, dingue et Trump. Je suis Trump, je trompe. Quand j'ai les bleus, bébé, quand j'ai les bleus, je croque une coupe de 222. Un blues de businessman. Ça nous envoie en l'air, l'air mythe, l'air gant de baseball. L'air pèse, dur de pisse. L'air met le fric ratatouille. Le dire cru et le cru de cul. Croûte au cul, on est dans marde. Watt de L, watt de Del, pas une lumière, non. Watt de toilette. Ouellette, ouellette. On est dans la marde du gros bébé. Couché dans la boue, bouette, beurette, le haut de son échelle se joue de nous. Et son serpente, sacripant. Trompe. Sur la route, bébé, papa, trompe. S'en va le gros ballot, bébé, papa, trompe. Il sent son cœur en bas, bébé, papa, trompe. Au rythme de ses pas, bébé, papa, trompe. Bébé, papa, trompe. Bébé, papa, trompe. Ô petit peuple, bébé, papa, trompe, où vas-tu? Trompe. Hier, mon frère, bébé, papa, trompe, a sorti le tambour, bébé, papa, trompe. Le tambour des hommes glas, bébé, papa, trompe. Alors je vais aux chiottes, bébé, papa, trompe, bébé, papa, trompe. Là, je veux chouiner pour son détour, mon amour, trompe. Tous les gens, bébé, papa, trompe, ont mis leurs beaux atours, bébé, papa, trompe. Et on dit au pendant, bébé, papa, trompe. Ton père, ton pire est de retour, bébé, papa, trompe, bébé, papa, trompe, bébé, papa, trompe. Et l'enfoiré s'éveille, bébé, papa, trompe. Par ton tambour, trompe, sur ton poteau, trompe, sans ton amour, trompe. On est dans la marde. Compostons, puisqu'on est rendu là. Décomposons-nous dès aujourd'hui, sous le gui, baisons. Soulagement de nous, voyons donc, des éclaboussements de bouts de marde. Du vire-vent crasse des jours noirs. No, plaît-il? Pluton, Neptune,
Thune et Platon. Brutus et Pinard versus Popeye à l'olive. Trump dans tout ça? Un sans-dessin animé. Bêtement cru, tout malement élu. Biens et maux, siens et beaux alloués, locataires régis par ce sale ogre menti. Nous faisons mine basse. Avons perdu du nord, nerd en perte. Pète se mord le trou. Essayez donc ça, vous autres. Mordre l'air, le vide désir. Trump, dans tout ça, son regard à longue portée le porte à défoncer les emporte-pièces, les tartes à pâte à tarte cuite. Nous sommes cuits, voilà. Croustille et pointillés. J'essuie ma trompe, noir vésir. Le vin, changeons Trump en eau. En os, petit toasté des deux bords, garni, gars, nié. Prout, prompt rétablissement, point vigile, vie recule, virgule, 3 petits points. Prochaine poème. Quand Marie-Josée Drolet vient ici, sa poésie tire la langue à la syntaxe, apostrophe la métaphore. Ce soir, elle souligne les mots d'une langue. Et puis là, j'avais le goût d'avoir, comme Claude, pas tout à fait, mais un beau fond d'écran, où vous auriez vu le Big Bang, la création de l'univers et de la Terre. Donc, c'est ce que je vais vous raconter en espagnol. De la nada a la vida o de limbo a colores. Des limbes aux couleurs de la vie. Plus ça. Al principio, hubo principio. Al principio decía, ni un color había, solo la noche, la negrura, las tinieblas, nada. Ningún átomo, ninguna molécula, ningún cuerpo, ninguna química. Al principio, hubo principio. De repente, surgió del silencio un choque, Big Bang. Todo se iluminó en una miriada de rojo, de naranja, de amarillo, deslumbramiento cósmico, relámpago atómico. Millones de interestelares polvos se cuelgan por acá, por allá, en todas partes de la galaxia. Un calidoscopio de piedritas ametralla el planisferio celeste. Verdadera lluvia torrencial de núcleos, llevando innumerables soplos vivos. De estas estrellitas perdidas en la nebulosa espiral, hizo eclosión una minúscula esfera que se teñó primero de azul y mucho más tarde de verde. Regalos pintados que le ofreció un generoso vecino gigantesco, inmenso globo dorado. El verde tiñó las primeras gotas de vida, nacidas en los meandros del azul océano. Vegetales y animales microscópicos luego eligieron tal el índigo, tal el mala, tal el naranja. Tantos colorines que pintaron poco a poco los primitivos nidos
de nuestro efímero paraíso. Ce soir, nous sommes heureux d'accueillir un nouveau membre dans notre clan, Noël Tremblay. Originaire de Chicoutimi, Noël écrit depuis une dizaine d'années et a publié 5 fois. Ton allure de déesse au reflet d'argent brille mon âme lorsque je te regarde. Excellent, merci. Coule de mon corps un torrent d'émotions. Développe ma pensée pour rendre miscibles nos particules jaillies de l'intemporel. Enveloppe mon être de soupçons d'univers. Façonne mes prochaines actions pour qu'elles me montrent le chemin de l'immortalité. Gage sur ma capacité à atteindre les messages que tu me fais parvenir. Humons ensemble les particules de la vie. Imaginons que l'éternité nous appartient. Jette toute ta puissance dans l'embouchure de mon prochain poème. Le klepte qui dormait en moi a entendu ton appel. Le lumineux passage à la sérénité du silence. Tes montagnes bleutées de particules de vie. Tes molécules me semblent beaucoup plus solides que les Nations Unies. Organisation sublime vers l'élévation suprême. Nos molécules envahissent l'univers. Une nébuleuse demande à faire partie de celui-ci. Notre ouverture d'esprit, la porte du cosmos. Je participe à ma vie. Une question, cependant. La réunion d'aujourd'hui était-elle prévue? Les situations comme celle-là, je les garde en mémoire le jour où la vie amène quelques nuages gris. La tentation est forte pour vous dire que je jouis. L'univers me fascine en autant que je sois conscient de ce qui m'entoure. Vers qui me diriges-tu aujourd'hui? Un ouagage pour me ramener vers toi? Une xanthie pour parcourir les flots? Youp! Quand m'amènes-tu voir les vestiges de la ziggoura? Et toi, la vie, zut! En fait, ça veut dire simplement profiter de la vie, parce que demain, on ne sait pas si on va être là. C'est ça que ça veut dire. Eh oui. Ça s'intitule Ma langue. Toc, toc, toc. Oh là, qui frappe à ma porte? Pardonnez-moi, je fais partie des patriotes. Dis-moi, qu'est-ce qui a donc tant d'importance? Votre langue, monsieur, votre langue. Qu'est-ce qu'il y a là, ma langue? On veut vous la voler. Ah bon? Je voudrais bien voir ce saltimbanque. Comment peut-il s'en accaparer? Vous serez tué, monsieur, tué. Je m'objecterai et lui ferai entendre raison. Vous ne pourrez rien contre la poudre à canon. Alors, pour ma langue, ma vie, donnerai. Mais de quel droit, mon ami, de quel droit? Ordre de Sa Majesté la Reine. Alors qu'elle vienne donc d'elle-même, pour que de mes yeux je la foudroie. Je mourrai en me tenant debout, je mourrai en tombant, mais ne tomberai pas en mourant. Ah non, pas cela, je n'en veux pas le goût. Pacifique depuis la nuit des temps, mais pour ma langue, me battrai tout le temps. Ici derrière elle se cache une armée, alors de mes veines coulera la liberté. Le poète réfléchit pour trouver les mots qui feront de son histoire un joyau. Vous les offrirez sur un plateau pour les déguster comme des petits gâteaux. Après cette présentation sans aucun reproche, le goûteur se laisse tenter par les prochaines strophes. Cherche, recherche, renverse, trouve, retrouve, découvre, coule, découle, roucoule, faire, refaire, parfaire. Marivauder la langue française, s'absenter du moment présent, trouver la bonne manière, s'abreuver de l'inspiration du moment. Bourlinguer les prochaines rimes, se désaliéner de la routine, rechercher l'instant sublime du parfum des eaux épines. Choisir quelques mots charmants, se délecter de vers affriolant. J'espère vous donner envie de goûter à la poésie. Ouais. Sur la route du destin. Sur la route de l'auberge aux oliviers, les poètes se succèdent en cascade. Leur savoir-faire, ils vont nous démontrer. Laissons-nous guider par la vague. Virevoltent les sentiments en rafale, flottent les émotions empreintes de désir, captent la poésie sans dédale, sur chaque visage apparaît un sourire. Devant une salle gagnée d'avance, chacun partage ses pensées. Le mot dégage une fragrance, impossible pour moi de passer à côté.
que ça sent bon, les poètes, une odeur de liberté. C'est bien assez pour faire la fête, dans une ambiance décontractée. Le marteau de mes oreilles frappe doucement sur mes tympans, une mélodie sans nul autre pareille qui m'envahit à chaque instant. D'écouteurs à bon parleur, quelques paroles peaufinées s'envolent dans les haut-parleurs pour les âmes raffinées. Au sommet des montagnes, voilà comment je me sens, rempli d'énergie qui m'empoigne quelque part dans le temps. Vive le monde du sport, vive le monde des athlètes, vive encore et encore le monde des poètes. Je sens ma vie excitante, un besoin urgent de vivre, une sensibilité intérieure agrandissante, quelques mots pour appuyer mes dires. L'âme qui coule dans mes veines protège mon corps de chair, éloigne toute la haine qui était devenue un calvaire. Plus conscient des gens qui m'entourent, l'oreille tendue à chaque critique constructive, j'emballe mon cœur de troubadour d'une panoplie de poètes imbibés du désir de vivre. L'inspiration du moment, témoin de mes premiers balbutiements, j'ai vraiment balbutié, transforme mes pensées en langage sculpté. Mon besoin d'écrire, la sensation du renouveau, avoir quelque chose à dire, voilà ce qu'il me faut. Merci d'être à l'écoute de mes pensées. Merci à chacun de vous. Merci de m'avoir écouté, car sans vous, j'aurais eu l'air pas mal fou. François Drolet, l'amour de la poésie se teinte de toutes vos rimes, de tous vos mots et de chacune de vos nuances. Sa vie se nuance comme ses poèmes. Après la transe des vacances, des airs d'automne résonnent dans l'auberge Inn qui s'illumine. Pour marquer son arrivée, car ici, la saison des violons amène la tribu des vallées pour boire, manger et danser, entre champs et bois francs. Des humeurs de toutes les couleurs, des yeux bleus, des visages heureux, viennent fêter en haut de la vallée une raison de plus pour s'aimer. Cousins, cousines font la chanson. Ici, le mois d'octobre n'est pas sobre. Un samedi gras à Saint-Fortunat, une gang dans la même cabane, toute une famille d'anguilles en espadrilles qui se tortillent, à faire les malins jusqu'au matin, à répéter s'éveiller endiablé, la veillée des vallées en habit d'automne, c'est mon party. Je vous entends, vous vois sur mon chemin, sans le savoir, sans même vous en douter. Vous avez rempli ma tête d'écrivain. Des mots, de vos mots, des mots d'humains. Vous, gens d'ailleurs immigrants, expatriés, lorsque vous débarquez par un beau matin en accostant sur les quais de Vécaillé, fredonnant ensemble vos gais refrains, nos lettres d'hiver parées de brillants colliers, pour séduire et parer les froids matins. Vous, qui, sans même vous en douter, donnez à mes textes, à mes rimes cet entrain. De vos nuances, vous allumez mon foyer. Par ces mots teintés du caractère nord-américain, ma langue française s'est très accentuée. Des airs nuancés de tous les cousins. Je déroule avec encore plus de fierté, tellement elle m'en joue de ces patois coquins. Venez, mes amis, laissez ma langue vous habiter. Donnez à nos hivers nos plus beaux refrains et laissez vous apaiser de tous ces blancs flocons de liberté. Wow. Le troisième poème, je pourrais le dédier à Marie-Josée. Il s'appelle Anacolute. Marie-Josée, tu connais ce mot-là? Oui, mais je me souviens pas. Elle s'en souvient pas. Ben, je me sens que C'est une coupure dans le texte. Ah. C'est une coupure dans le texte qui donne, pour donner un effet, justement, littéraire. Musée, musique, jardin, sans jour précis, tard le soir ou tôt le matin, lundi, jeudi ou samedi, sans horaire avant demain, sous le soleil ou sous la pluie. Ma plume est à plat, mais elle se replie. Je vole un peu trop bas, au ras de l'ennui. De jours moroses à plat, voilà le prétexte d'une sortie. Voyez, lorsque je n'écris pas, je suis scié par le vide, d'un détestable alinéa. Alors je bricole du solide, je recolle les bouts de bois de la croix des Invalides. Je suis un homme ordinaire, mais parfois facétieux. Même si j'en ai par l'air,
J'ose dans mes projets séditieux, autant de la nocolute à la grand-mère qu'un marathon pour les vieux. Si l'érotisme me parle encore, j'écris parfois sans la lumière de l'amour qui crie très fort. À mon grand cœur téméraire, les doux mots de mon cœur juste parés d'une guêpière. Une simple chandelle suffit pour projeter l'ombre noire du loup qui me supplie de rallumer l'espoir, d'hurler à toutes les nuits à la beauté de notre histoire. Sa petite flamme qui brûle projette en moi la lumière, me remplit de ses particules, sans nuance incendiaire, allume toutes mes globules de ta luminescence salutaire. Notre prochaine poète, José-France Tremblay, est tout en nuances lorsque le rose sang fait battre son cœur et que le vrai du faux teinte ses mots de colère. Nuance. Les paroles remplies de nuances, c'est si difficile à comprendre, surtout quand tu prends tout à cœur. La nuance complique parfois la vie, à ceux qui voient soit blanc ou noir. La nuance complique la vie aux daltoniens, la nuance simplifie la vie à ceux qui aiment mettre des gants blancs. Il y en a qui utilisent les nuances par sarcasme pour blesser, pour comparer et dévaloriser l'autre. La nuance complique la vie aux enfants. Pourquoi mettre autant de couleurs? Nuances de bleu, nuances de gris, mais c'est quasiment blanc. Moi, je n'aperçois pas toujours les nuances. Je suis trop direct, pas assez indirect. Parfois, les nuances peuvent faire blesser, mais c'est quasiment blanc. Moi, je n'aperçois pas toujours les nuances. Je suis trop direct, pas assez indirect. Parfois, les nuances peuvent faire passer une critique à la nuançante positive. Parfois, les personnes trop directes devraient nuancer pour moins blesser ou pour éviter les malaises. Réfléchir avant de parler. Parfois, les mots vont plus vite que la pensée. On le sait. On ne sait pas ce que les gens pensent. Peut-être pensent-ils que la vie n'est pas un conte de fées. Pourquoi la nuancer? Les personnes avec un tempérament plus au paulet devraient nuancer plus leur vie, en tirer du positif, même si pour eux, c'était négatif. Les gens ont différentes perceptions. Dans les mots, un message nuancé peut être perçu différemment. Chacun se fait leur propre perception, ce qui peut créer plusieurs possibilités. Certaines prendront en riant, d'autres seront perturbées ou tout simplement blessées. Les nuances font partie de notre vie. On utilise parfois les paroles nuancées pour moins blesser, pour masquer la vérité, mais le tout devient compliqué. Nos propos pourront être mal pris. C'est difficile de bien choisir ses mots, sans offusquer personne, sans créer, sans éviter les malaises, car chacun a leur propre façon de réagir. Oui. Tomber en amour, du grand, du beau, du vrai, comment reconnaître le faux? Lorsque tu t'attaches par besoin, un énorme besoin vital, le besoin de ne pas être seul, le besoin d'être accompagné, par assurance, par principe, pour combler un vide, par besoin d'être avec quelqu'un, comment faire la différence? Elle est où, cette nuance? Je l'aime, je veux être avec lui, ni moi n'avons de points communs. J'en oublie même mes valeurs à moi. Pourquoi? Parce que j'ai peur d'être seule, j'ai besoin d'être avec quelqu'un, j'ai oublié ma peine. Ça reste une relation pasteur. J'ai envie de combler mon amour en donnant de l'amour, même si j'en ai pas autant, j'en reçois pas autant. Je ne veux pas être seule, je veux combler mon propre cœur. Je veux cet amour, j'ai besoin de cet amour, mais où est la nuance? Quand je vais savoir que c'est le bon, quand je vais savoir que cette histoire durera plus que quelques mois, qui pourra perdurer des années, j'ai compris que personne ne peut m'aider. L'amour, ça ne se commande pas. Tu ne peux obliger personne à t'aimer. Elle est là, la nuance. Quand tu forces, que tu veux trop, que tu donnes trop, que l'amour ne balance pas, c'est le temps de tout balancer, de reprendre ta vie en main, de trouver tes forces. L'amour véritable est un amour équitable. Tu donnes et tu reçois. Que t'aimes autant que toi, tu t'aimes. Tu donnes et tu reçois. Que t'aimes autant que toi, tu t'aimes. Elle est là, la différence des deux, la nuance des deux. Pour pouvoir l'avoir, ça ne doit pas être pour combler l'amour de toi, mais un besoin d'être deux. Partager deux vies ensemble. Faire un tout avec quelqu'un. Partager les années ensemble pour pouvoir le vivre. Tu dois être en harmonie avec ton cœur, en harmonie avec ton passé, en harmonie avec ton âme. Laissez place à l'imprévu. Cessez de pleurer. Cessez de pleurer le passé.
Faire une ouverture pour le futur, être à l'écoute de ta petite voix, être à l'écoute de ce que tu veux, te poser les bonnes questions. Pourquoi je veux? Pourquoi je veux vivre à deux? Toujours avoir en tête le respect de soi, l'amour de soi. Tu pourras l'apercevoir, ce beau, ce grand, ce vrai amour. Tu sauras te poser les bonnes questions. Est-ce que c'est lui que je veux? Est-ce que je suis apte à aimer? Est-ce que je veux vivre ma vie avec lui? L'amour, le vrai, est celui qui fera vibrer ton cœur, celui qui fera vibrer ton âme, celui qui deviendra ton âme sœur. Merci. La prochaine poétesse, Diane Bourget, pourchasse la rime. Ces deux de poétesses sont aussi libres qu'un échange culturel à Amsterdam. Oh, Amsterdam. Elle s'expose dans les vitrines pour se vendre. Faut pas s'y méprendre. Le rapport est déloyal avec toutes ces beautés royales. Elles offrent leur charme aux passants. Difficile de prendre une voie d'évitement. Nombreuses sont les options, mais il faut prendre position. Une française, une anglaise, une italienne, une japonaise ou une américaine. Qu'à cela me tienne. Peut-être une allemande, c'est ce que je me demande. Elle se gaine de cuir, tout pour me séduire. Pour laquelle je flanche? Une noire ou une blanche? Sans choisir aveuglément dans ce guet-apens de boniment, attention aux sentiments. Devant une rouquine féline, ma raison patine, mon cœur s'obstine, elle me fascine. J'observe sans me décider, son arrière-train bien campé. J'anticipe, je m'émancipe, elle me remue les tripes. Elle a de petits riens à te gruger le gagne-pain. Elle me titille, m'émoustille, ses rondeurs me séduisent. Suis-je prêt pour une bêtise? J'arpente toujours la devanture. Quelle nature! Qu'elle a de l'allure. L'enthousiasme dure pour cette citadine. Même si je carbure à l'adrénaline, il y aura un prix à payer, faut pas l'oublier. J'ai de l'ambition pour cette belle en exposition. Un profil d'exception, question de feeling pour ses formes et sa ligne. Une heure de plus et je signe. Ai-je fait mon shopping pour le prestige, le standing? L'attirance et la prestance à l'évidence. Plus de 100 nuances, un summum de quintessence. Elle est disponible, mais inaccessible. Pour venir sur Terre, j'ai repris la ferme de mon père. Même si je rêve d'aventure, faut pas que j'hypothèque mon futur. Avant de sauter la clôture, j'ai choisi ma monture. Un luxe que je peux me payer, mais qui ne suscitera pas d'orgasme, de convoitise ou de fantasme. Sûr que je ne ferai pas l'étalage de son fuselage ni de survirage. Juste 2 ou 3 petits coups de rinçage pour que le moteur s'engage, le bras de vitesse en érection, prêt pour sa propulsion. Ce n'est pas une Bentley ou un Hummer qui finalement a pris mon cœur. Dans le garage, sous les projecteurs, c'est mon tracteur. Silence, on parle. J'ai acheté de la levure pour faire lever ma culture. Elle était passée de date. La pousse n'a pas été immédiate. Mais j'ai réchappé mes boutures à force d'écriture. À l'ère des OGM, de la démesure, on réalise des moutures plus grandes que nature. Est-ce que sans nuance d'éloquence de provenance mène à l'enflure? À une hémorragie de facture? Cette exubérance, au contraire, ensemence notre humanitaire. Si quelques fioritures s'accrochent à notre parlure, on s'enrichira le syllabaire avec ses saveurs populaires. Un métissage phonique plus que poétique. La culture en serre dans les bibliothèques de verre a besoin de prendre l'air, loin de la grammaire et de son glossaire. En compostant les mots, les sons, dans notre élocution, on pimente sans contrefaire notre abécédaire. Plus que de l'ergotage, ces expressions qui en font l'étalage sont des baisers où les langues se touchent, où l'alphabet se met en couche dans d'autres lits qu'ils détroussent de leur bavardage. Pas question d'être sage. La parlure sans qu'on la censure, sans cure, sans rature, avec toutes ses tournures et ses meurtrissures, où les syllabes nous parlent de rivage, d'étendues sauvages, de pinèdes, de marécages, où la linguistique est une vibration acoustique, où le bruissement qui nous enfièvre du cœur aux lèvres rend l'oreille captive, la langue instinctive. Cette poésie de souche, mise en bouche, hors de sa reliure sans pelure,
avec pour toute enjolivure sa texture, griffe notre parlure de sa signature. Vous les croyez immatures, ces accents décornus? C'est pourtant la vie qu'il capture. Libre-échange. En te caressant la joue, je te regarde avec humour, puis ta barbe de 3 jours. Toi, avec tes yeux de vautour, c'est comme ça l'amour? Tu réécoutes une émission, je te pose une question, je t'interromps, je suis tannante, ah bon? Tu sacles, tu tombes, tu rejettes les résidus de gazon sur le balcon. Ben voyons donc, après le 3e essai de peinture, je suis pas encore sûre. Faudra recommencer la découpure et je fais grimper la facture. Mais toi, tu me rassures. Les films, tu les laisses toujours traîner. Serais-tu débranché de la réalité? T'es pas une araignée. Je suis gossante, je le sais. T'oublies tes clés, tu retournes les chercher, tu gardes tes chaussures, tu fais dur. Chez l'horticulteur, je choisis des fleurs, ébloui par tant de splendeur, un assortiment de couleurs, sans nuance, très tendance. Pour moi, c'est le bonheur. Toi, t'es en sueur à songer au labeur. N'aie pas peur. Il y a des factures à payer, éparpillées, vite oubliées, en signet ou boule de papier. Je suis pas ta secrétaire, tu le sais. Tu grommelles après ton portable, tu le martèles pour qu'il te crache une syllabe. T'es irrationnel, jamais coupable. Ta rage n'est pas virtuelle, on met carte sur table. La fureur, c'est non négociable. Je cuisine quiche et pâté, ma créativité s'étend sur le plancher. Faudra récurer, nettoyer, pourtant on va se régaler, pitié. Tu dégustes, tu fais du bruit, plein de miettes, mais tu me souris. Moi, je bricole, c'est le fouillis, puis j'écris, je réécris. Toi, tu retranscris tout sur l'ordi. Tu me sauves la vie, merci. T'es sur la cuvette presque 1 heure avec ton portable puis l'odeur. Si j'ajoute la musique du ventilateur, t'es chef d'orchestre ou éboueur? T'as de la gadoue sur les bottes, aussi sur tes culottes. Pas lavé, tu les reportes. Il est où, ton amour-propre? Dans ton regard, admirateur? Quand j'ai le sentiment d'être un privilège? Quand tu me façonnes des cœurs dans la neige? Quand tes petits baisers dans le cou me piègent? Tu ronchonnes, mais tu m'apportes des fleurs. Je t'aime, je te connais par cœur. Dans des jours de pluie, de plein soleil aussi, Dieu merci. On a chacun notre côté de lit, mais toutes les nuits, on s'envahit. C'est pas beau, la vie? Ligne ouverte. Je vous confie, si ça vous intéresse, mon rêve de chasseresse. Je voulais me donner un petit coup de jeunesse, pas pour augmenter mon palmarès, mais faire aller les fesses pour avoir le cœur en liesse, en étant un peu diablesse, sans trop de politesse. Une année de zeste, de largesse, de promesses, tout en joliesse, avant que la vieillesse nous prenne de vitesse. Voyez-vous, avoir du lest. À tous les jours, bonjour l'ivresse. Mais mon mari, avec son cardio, le stress de la justesse, la peur de la maladresse, son manque de souplesse, puis, il faut que je vous le confesse, ma sécheresse qui progresse. Même avec beaucoup de délicatesse, fini les prouesses à notre adresse. On va se balader plutôt que monter dans l'express. Il nous reste les caresses, la tendresse et tellement de sagesse. Alors, dans les moments de faiblesse, quand il y aura un rien de paresse, mais qu'ensuite fièrement il se redresse, pris d'une soudaine hardiesse, je redeviendrai maîtresse, une divine pécheresse, profitant sans que je les délaisse des sursauts d'allégresse. Car j'ai besoin de fitness autant que de gentillesse. Il n'y aura pas de tristesse ou d'âme en détresse, juste un petit verre de xérès, puisque, voyez-vous, je suis poétesse. Martin Lavoie n'a jamais pris de cours pour faire vivre sa poésie. Il enrichit ses mots de sonorités surprenantes, parfois douces, parfois rageuses, parfois même sans nuance. Sans nuance, nu, en ce monde, la vaine tentative de son cru. J'offre l'opinion, bravade, s'il en faut. Incisive incursion en ce monde du nu défendu. En ce nu maquillé, le nu de l'an se sent, le nu du silence austérisé.
nulle essence sans, séance du nu, nuance du su, sans conséquence, au champ des nuances, entre leur infini, sans la limite. En nuancement, leur colère est grande. On peut comprendre la colère. Chacun ici comprend la colère. Mais, comparée à celle-là, peut-elle s'apaiser? Les plaies sont profondes. Peuvent-elles être guéries? Obligées de partir, déchues d'une vie, privée de tes biens, privée des tiens, sans nuance de haine, sans nuance d'amour. Ta condition humaine conditionnée toujours. Est-il une autre chance, une nouvelle vérité, quotidienne patience de tout recommencer? Sans nuancer de plus grand que soi. Entre 1000 nuances ou millions d'à peu près, je faisais dans le chant. Je chante des bleuets. Je cherchais référence à celle qui rassemblait, évitant l'impudence du trop plus que parfait. J'avais de l'innocence, un geste de respect, qu'en naïve insouciance, ma pensée le pensait. Partager la confiance se fait dans le secret, comme une confidence que l'on offre aux gourmets. Les niveaux de conscience dans le monde des faits savent qu'avec une nuance, on parfait l'imparfait. Dans le monde des sciences, le binôme polaire vit l'amour d'un moment dans un champ de bleuets. Comme le lac qui prend le temps de se creuser une vallée. Comme le lac, je prends le temps de m'arrêter pour en parler. Comme des gens qui ont besoin d'un coin de pays pour se retrouver. Gens du lac, tu as besoin d'un refrain pour te chanter. J'ai l'eau du lac qui coule dans mon sang. Je suis un bleuet, ça s'entend de mon accent. Le lac Saint-Jean, c'est le Québec par en dedans. C'est comme un cœur qui irrigue le Saint-Laurent. Le lac Saint-Jean, mais c'est moi qui mes parents. Le lac Saint-Jean, ça se chante de temps en temps. Comme le lac trouve chemin sans aller voyager. Comme le lac, j'ai pris le temps de m'éloigner pour en parler. Comme à des gens qui ont besoin d'aller toujours un peu plus loin. Quand du lac, j'ai un refrain à crier sur mon chemin. J'ai l'eau du lac qui coule dans mon sang. Je suis un bleuet, et ça s'entend dans mon accent. Le lac Saint-Jean, c'est le Québec par en dedans. C'est comme un cœur qui irrigue le Saint-Laurent. Le lac Saint-Jean, c'est moi, oui mes parents. Le lac Saint-Jean, ça se chante de temps en temps.
Les mots sont devenus fous. Parce que, bon, il y a les langues de bois. Il y a les gens qui nous gèrent, qui nous font des promesses, qui nous mènent nulle part. Les gens qui sont pris dans des situations pensant qu'ils vont régler les problèmes, mais ils ne sont pas capables non plus. D'autres qui ont l'humilité de ne pas dire, de ne pas s'imposer, mais qui ont la qualité peut-être de gérer. C'est compliqué. Mais les poètes cherchent, les poètes. Défile tes sons dans la musique, écrit la révolte insensée qui s'impose à ton corps d'homme. Ta tête impose sa raison, elle-même n'explique pas l'exploitation des autres. C'est mon qu'on t'a foutu dans la tête et qui répète sans cesse qu'il y a une loi du plus fort. Ou celle de la jungle, elle te parle d'un passé qui te renvoie au singe. Deviendras-tu l'ordinateur, j'en pressens déjà la clémence, la fonction du pardon. Mon internet à ta demande, solitude insensée, dans une section quelque part. Ce genre de banlieue, bustier quadrille la terre, la raison des hommes. Et si ton message se perd, ce nouvel univers t'aura fiché en somme. Les mots sont devenus fous, tellement il y a de choses à dire. Et nous n'avons choisi qu'un petit peu de ceux-là. Fous comme nous sommes et avons tant à dire. Et la vie fait comme si nous devions être là. Comme un peu l'amour, l'amour, comme un peu le soleil, et comme un peu le ciel, prisonnier du courant, synchronisé des modes, normalité des banques, cybernétique aidante, ton souci deviendra intense distraction. Comment passer le temps, et quelle est donc sa valeur? N'y a-t-il que l'ivresse? Oublier la vie, immense désespoir, savoir parler aux autres. Les mots sont devenus fous, tellement il y a de choses à dire. Nous n'aurons choisi qu'un petit peu de cela. Fous comme nous sommes et avons tant à dire. Et la vie fait comme si nous devions être là. Comme un peu l'amour, comme un peu le soleil, et comme un peu le ciel, le ciel. Il n'existe qu'une seule saison frustrant sa poésie. Pourtant, depuis 25 ans, elle tente de l'apprivoiser en dessinant des fleurs sur la neige. Tamara Cosier. Oui, je l'atteste. Je te déteste. Oui, parole de scout, tout ce que tu aimes me rebute. Ton sale univers de microbes qui ma santé me dérobe. Les deux pieds dans la slush, je vais te tirer des roches. Ton haleine glaciale me lève le cœur, me coupe le souffle avant l'heure. Tu es rigide et détestable, froid et frigide, les fatigants infatigables. Tu bois de la vodka réfrigérée, mais nul auprès de toi peut se réchauffer. Ma foi, regarde ta triste gueule de bois. Oui, je jure et j'atteste, je te déteste.
Tu me tues avec tes paysages crus. À répétition, tu me glaces avec tes vents en pleine face. Je suis donc pas perspicace. Qu'est-ce que je fais ici, moi, la connasse, à espérer te faire dégéler, souhaitant le réchauffement de nos ardues relations frigorifiées? Jamais! Tu m'enlèves tous mes rêves nourriciers et tu les tournes en famine de janvier. Tu peux bien encore tenter de me charmer. Ni. À cette heure, je reste crispé et complètement fermé. Malgré ton palais de glace et les miroirs sculptés de verre, les givres sur ta face ne m'impressionnent guère. Je vois que ton cœur est froid et dur comme pierre. Ne compte surtout pas sur moi pour faire l'éloge de tes charmes. Dans ton plus simple apparat, tu es nu, tu es chenu, dépouillé de tout, misérable. Même les oiseaux ne veulent pas de toi, car ils te savent impitoyable. Ça fait 25 ans que tu m'embêtes. De tes désirs en tempête, j'en ai assez. J'arrête de patiner. Et en partant, je vais faire des bavures sur tes belles blanches couvertures. Moi et le printemps, nous sommes à jamais fiancés. Alors je te quitte, vieux crouton glacé. Je veux te voir agoniser. Oui, je signe ici et j'atteste. L'hiver, je te déteste. Michel Tremblay transporte depuis longtemps ses inventions théâtrales, ses parfums musicaux et les mots de nos origines. Elle nuance sa poésie avec des images de paradis. Michel. Quand régnera la froidure dans l'accalmie de l'onde, givre en nos chevelures, sans nuance de frisson aux pages de l'outre-monde, nos amours hiberneront. Luxe de l'heure heureuse, pomme d'or à l'horizon, s'étalait enjôleuse, sans nuance d'ombre piège, sur un bleu des mois profonds, vaporeuse, chair de neige. Une voix taillée chante sa lyrique détresse, captif en son errance, le gondolier quémande, sans nuance d'ivresse dénudée de romance. Jusqu'à l'excès, son hymne invoquera Aphrodite, celle née de l'écume, qu'elle fonde en aquarelle, sans nuances oniriques à l'outrance du réel. Sans nuance de force. Aux faveurs de Chronos, sans nuance à traduire, sans nuance de force. C'est si peu dire de toi, mais s'il faut choisir, n'en dessinerai que 3. Celle de l'eau sous les dracars, quand ses embruns fracassent la tête de mes dragons. Conquêtes et courage frayent leurs affluents en aval de nos âges. La seconde, éolienne à l'oreille du chaman, en ta mémoire gardienne dans une blancheur d'arcane. Un lièvre passe et s'en va. L'esprit refait les 100 pas. Iris bleuté de pierre, tellurique passion, cet ancrage à la terre. Toi qui cherches à l'intuition des domaines inexplorés, de même, je t'ai trouvé. David Brassard, premier. David, le micro est à toi. S'amuser à nuancer les couleurs, en levant les yeux au ciel, si merveilleux ce coucher de soleil. Le temps s'arrête, je suis rêveur. J'aspire à un monde meilleur. J'imagine un passage sans douleur. Le ciel s'ouvre, l'instant d'un soupir.
et laisse miroiter l'avenir à bâtir. Je me sens bien. Et puis soudain, que se passe-t-il au gradin? Mon iris semble plonger tout droit dans le néant. Ma pilosité se dresse instantanément. J'ai chaud, j'ai froid, mon cœur crépite. Devant cette apparition digne de fiction. Une spirale énorme prend forme, et je cite « Bordel, est-ce déjà l'heure de ma conclusion? » J'observe l'entonnoir descendre rapidement. Il s'amalgame de tout ce qu'il croise. Dans un instant, il atteindra l'ardoise. Sans effort, la pierre se détache en fragments. Elle prend position dans la destruction. Et bien malgré moi, elle s'invite. Deux choix s'offrent à moi. Je cours vite ou j'abdique. Je prends mes jambes à mon cou sans hésitation. J'eus beau user de tout mon adrénaline. Après 5 minutes, je recevais la cristalline. Combien de temps encore avant ma mort? L'image de mes héritiers me propose réconfort. Je ne peux m'en aller sans leur dire au revoir. Mon deuxième souffle m'indique l'espoir. Un petit regard derrière mon épaule concrétise que la bête prend le contrôle. À bout de ressources, je m'effondre au sol. Comme jamais dans ma vie, j'implore les dieux. Si t'existes, sauve ma peau, sauve qui peut. Avait-il d'autres plans? Un bémol? Je me repose en silence face aux violences que je subis. Mon corps en entier placardé de débris. Je m'élève brusquement dans les airs, seul mon corps et ma chair. Mon âme s'en est en allée aider autrui. Je suis devenu lumière aujourd'hui. Je redescends fréquemment apaiser la peine de mes enfants. Ils me ressentent, ils m'accueillent, ils me parlent constamment. Je me rends compte que nous formons un tout, nous vivons ensemble et heureux pour l'éternité, parce que j'aime croire que la vie n'est jamais réellement terminée. Passage. On ne sait s'il sera bref ou long. Sera-t-il un ruisseau suivant sa voie? Cherchera-t-il à combattre sa destination? Difficile d'écouter son cœur s'il n'est pas roi. Pauvres seront ceux qui ressentiront un vide, à bout de souffle, de tenter d'inonder. Une terre déjà fertile pour un désert aride, sans désir réel d'approfondir une raison d'exister. D'autres choisiront d'accepter d'être spectateurs pour un poste vers un niveau supérieur. Beaucoup d'autruches conscientes et paralysées devant le labeur qui mène aux Champs-Élysées. Nous sommes pourtant choyés d'être élus pour accomplir notre mission, poursuivre notre but. Hors de tout artifice et discours grossiers, hors de tout jugement et regard glacé. Un passage qui peut faire des petits ou un embryon stérile à la vie. Un épuisement total face au regret ou un bien-être profond dans l'avenir imparfait. Choisis ta route et affronte tes doutes. Notre dernière poète, et non la moindre, Claude Bouchard. Mais Tamara a raison. C'est gênant quand t'es plus fâché que les autres. Autrefois, la nuit, je dansais. Une sorte d'état primal, tout l'espace à remplir avec un seul corps. La nuit, c'est tout ce qu'il y a avant le jour, qui, lui, leur appartient. Que les fleurs du tapis s'épanouissent, puisque leurs regards jaillissent brûlants de leur cœur enhardi. Que l'eau de leur corps, parfumée par l'amour, ruisselle sur la chevelure de tous. Catalyser encore une fois l'humiliation, en faire une énergie renouvelée. Nous ne serons plus dénombrables. Nous nous échapperons à tout contrôle, liés les uns aux autres par l'esprit et la parole. Quelques mesures suffisent à nous rendre frères. On vole des lave-linges, des combinaisons plongées, des barres chocolatées. And don't forget the chaos. Loyauté absurde, cimentée par une ligne de basse, un slam parfait et 2 ou 3 slogans adolescents. Front commun devant l'adversité, nous ne vieillirons jamais. On compte, soigneusement, ceux qui sont restés sur le carreau, étonnés, incrédules, tous les disparus. Les rendez-vous manqués, les amours abandonnés. Enthousiastes à mort, envers et surtout contre, sauf la violence et la nuit. Pendant des années, je n'ai pas vu le jour. Se lever à 16 heures, se coucher à 7, c'est un doux souvenir, le lever du soleil dans le petit matin. Les oiseaux qui pépient,
Une barre rose et violette à l'horizon, la fraîcheur qui monte et se vide dans l'estomac, comme si on était tout neuf, que tout était à faire à nouveau. On pourrait s'envoler, tellement on est léger. C'est les oiseaux qui nous mettent ça dans la tête. Puis on s'engourdit et on se fait un nid dans un coin. On n'est pas douillère, on s'arrange facilement. Ces liens, somme toute, ténus, alimentés par le désir et la peur d'être rejetés. On a le rêve de changer le monde, si mince, si noyé dans l'alcool et la drogue. On ne parle jamais d'avenir, ça n'existe pas. On vit en bande comme des insectes, collés les uns aux autres, bourdonnant des leitmotivs en anglais. « And don't forget the chaos !» plantés au cœur de nos t-shirts noirs comme des drapeaux apolitiques. Fantastique force de frappe, sensible à toucher, sans peuple à nourrir et d'enfants à élever. Suck your bone, si t'as la chance d'en avoir un. En commun, le sentiment d'être inutile, incompétent de ce côté-ci du miroir, à milieu du productif, du développer quelque chose d'utile à la société. Toute la gang isolée, on passait Noël dans les bars parce que nos familles nous semblaient à chier. Inspiration et imagination cloisonnées, la seule couleur acceptable, sans nuance, le noir. Pas de salut pour le cercle chromatique, convaincu que tout allait sauter tantôt, bientôt. Tenons-nous prêts, défendons-nous, montrons les dents. Nous serons des survivants. Évaluer l'intelligence au nombre de bandes qu'on peut reconnaître sur une 90 minutes mal tapée, au nombre de démos, de groupes inconnus accumulés. Tout le monde joue de quelque chose dans un bal, tout le monde a un surnom. Quand le réel a frappé, on s'est tous éparpillés, on s'est enfoncés dans le temps, de plus en plus vite, comme les autres. On se lame en plein air sur le toit des immeubles avec un ghetto blaster et une caisse de bière. On recherche des lieux isolés où notre boucan n'alertera pas la populace. Tout ce qui se passe le jour n'existe pas. Ce qu'on mangeait, ce qu'on buvait, ce qu'on disait, il y a un voile. Je me souviens des morts et du nom de quelques vivants. Nous sommes les nuls, les non-avenus, les pas désirés, les mal nommés. Ceux que personne n'attendait et dont personne ne sait que faire, les qui fitent avec rien, ceux qui cassent les moules et qui ne savent pas comment les remplacer, ceux qui soulagent quand ils disparaissent du paysage, ceux-là qui ne savent pas écrire ni parler, ceux qui ruent, qui cassent, qui volent, ceux qui savent hurler. Hit the rich and break the news. Nous n'avons plus le choix maintenant. Nous sommes ensemble, nous dormons dans la même chambre, nous mangeons à la même table. Nous sommes des garçons perdus et personne ne pourra changer ça. Des points noirs dans la face toute blanche de notre pays. On a tous des ailes cassées. Mon petit me fabriquera des ailes de tôle quand il aura assez grandi, forgées au feu des jours, tout ce temps où l'on n'a rien appris.